ในวันแรกนี้ เราจะพูดกันโดยหัวข้อว่าพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศิลปะแห่งการครองชีวิตToday, in our first talk, we will speak about Buddhism as the art of living. ท่านทั้งหลายคงจะได้เข้าใจคำว่าศิลป์หรืออาร์ตนั้นดีอยู่แล้วหมายความว่า ได้ผลดี แล้วก็น่าดูคือมันงดงามแล้วมันก็ง่ายแล้วมันก็สะดวกนี่เราจะเรียกว่าอาร์ตพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นอาร์ตนี่ก็มีความสำคัญอยู่แต่เขาไม่ค่อยมองกันในแง่นี้เอาบุดิสต์อาร์ตไปเป็นเรื่องทางวัตถุเป็นเรื่องวัตถุโบราณเป็นอะไรทำนองนั้น ก็ไม่ถือว่าตัวพุทธศาสนาตัวพุทธศาสนาแท้ๆนี่แหละเป็นอาร์ตแล้วก็เป็น art of life You all know what the word art means. It means something which is graceful, beautiful, skillful, expert, something that can be done with great skill and ease. Art, though, is seldom applied to Buddhism or to Buddhism itself. People like to talk about, when they talk about Buddhist art, they're talking about material objects. They never apply the word art to Buddhism itself. But if we really want to speak of Buddhist art, we must talk about Buddhism itself. That is the real art. ถ้าท่านจะเอาพระพุทธรูปเป็นอาร์ตก็ขออย่าได้เอาตัววัตถุเป็นอาร์ตแต่ให้เอาความหมายที่แสดงอยู่ที่หน้าของพระพุทธรูปแสดงว่ามีความสุขมีความฉลาดมีความเมตตากรุณามีความอดกลั้นอดทนอย่างนี้เป็นต้นก็จะเรียกว่าอาร์ตได้เหมือนกัน For example, please don't consider that Buddha images are art, are Buddhist art, that those statues, that the physical statue is Buddhist art. Rather, take the meaning that is expressed on the face of those images. The meaning expressed in the face, the qualities of joy, of intelligence, of love, of patience, and so on. This meaning expressed in the face of the Buddha image. This is the Buddhist art, not the physical statue itself. เมื่อเราพูดถึง life นี่ก็ขอให้มีความหมายเป็นสูงสุด supreme life อย่างนั้นนะเป็นอาร์ตที่ life ที่สูงสุดให้เรามุ่งหมายคุณสมบัติสองอย่าง
คือสงบเย็นที่สุดก็เป็นประโยชน์ที่สุด When we talk about life or living, we should think of this on the highest level, what we can call the supreme life, the highest life. And on this highest level, the qualities or things we are looking for can be spoken of in two aspects. The first aspect is calmness, peacefulness, and the second is usefulness, a life that is peaceful and useful. ความลับ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทราบ ว่าไล่ในชีวิตนี้ธรรมชาติให้มาในฐานะเป็นสิ่งที่พัฒนาได้แม้ท่านจะถือว่าพระเจ้าให้มาก็ได้เหมือนกันเพราะเป็นเจ้าให้มาก็ในฐานะสิ่งที่เราพัฒนาได้ตามที่เราต้องการให้มันเป็นสุพรีมไล่ขึ้นมาจนได้ก็ให้มีความแน่ใจในข้อนี้ Another thing to consider about life is that it is something which can be developed. Even if you believe that life was given to you by God, nonetheless, that life can be developed and should be developed until reaching the point that can be called supreme life. คำว่าสุพรีมมันก็บอกอยู่ในตัวแล้วว่ามันเนื้อปัญหาเราใช้คำเดียวว่าเนื้อปัญหาหมายถึงเนื้อความทุกข์เนื้อความยากลำบากเนื้อสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาโดยทุกๆประการเนี่ยมันจึงจะมีลักษณะว่าประเสริฐที่สุดขึ้นมาก็ให้เพ่งว่ามันหมดปัญหาวิกิจการทุกอย่างอะไรทุกอย่างล้วนเป็นปัญหาแล้วก็หมดปัญหาทุกๆอย่างจึงจะเรียกว่า life ที่ supreme หรือ excellent แล้วแต่คุณจะเรียกมัน The word supreme in itself signifies something which is above everything. And so once the supreme life then is inherently above all suffering, all dukkha, all problems. It's above all the undesirable things, all the kind of things that can bother us or upset us, all the things that we're having trouble with, all our problems. The supreme life is above all of this. And so you can also call it the excellent life or the sublime life, whichever you like. เมื่อกล่าวว่าตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างนี้มันต้องรู้ว่าพุทธศาสนามีหลักอย่างไร พุทธศาสนามีใจความสำคัญอย่างไรนี่คือสิ่งที่จะต้องรู้กันอย่างละเอียดละออว่าพุทธศาสนามีหลักสำคัญอย่างไร Next, when we are speaking about Buddhism and trying to speak in line with Buddhist principles, then we need to know what the basic essence or the fundamental essence of Buddhism is. This is what we must consider next. ในแง่หนึ่งเราจะเรียกว่าจะกล่าวว่า
ไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนหรือที่ถูกไม่ใช่ตัวตนทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน not self หรืออนัตตาเนี่ยไม่ใช่ตัวตนมองทุกอย่างในลักษณะไม่ใช่ตัวตนเป็นเพียงปรากฏการณ์ของธรรมชาติเป็นธรรมชาติเป็นกฎธรรมชาติเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาตินี่เรียกว่าไม่ใช่ตัวตนThe easiest, most straightforward way to express this fundamental principle of Buddhism is that in Buddhism there is no self. There is no atta, self or soul. But actually, to put it properly, is to say that everything is not self. All things are anatta, which means not self. This is the basic fundamental principle of Buddhism. Everything is not self. เมื่อมันไม่ใช่ self ไม่ใช่ self ที่เป็นธรรมชาติของธรรมชาติโดยธรรมชาติตามธรรมชาตินี้มันก็ไม่เป็นไปเพื่อความยึดถือไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นคือไม่มี attachment ไม่มี clinging ไม่มี grasping ในสิ่งใดๆมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือนี่ใจความสำคัญของพุทธศาสนา Now, when things are not self, when they are natural, existing naturally from nature, in nature, through nature, for nature, then things are not graspable. When things are not self, they cannot be clung to or attached to. When things are not self, they don't have any essence or substance within them that can be grasped at, clung to, or attached to. So the implication of this essence of Buddhism is that things that are not self cannot be attached to and are not worth attaching to. เมื่อวัฒนธรรมในทางศาสนาในประเทศอินเดียเป็นไปถึงที่สุดของลัทธิฮินดูนั้นมันไปสิ้นสุดตรงที่มีอัตตามีอาตมันสูงสุดแล้วก็เป็นนิรันดรถ้าไปสูงสุดกันที่มีอัตตามีเซลล์นิรันดรนะที่พุทธศาสนาเกิดขึ้นมาสอนว่าไอ้สิ่งที่ถือว่าเป็นเซลล์นั่นน่ะไม่ใช่เซลล์ให้เห็นเป็นธรรมชาติไม่ควรยึดถือว่าเซลล์นี่คือสิ่งที่จะต้องเข้าใจว่าสอนเรื่องไม่มีเซลล์ในที่สุดมันเป็นว่างนิรันดรฮินดูอิสม์เขามีเซลล์นิรันดรพุทธศาสนามีว่างจากเซลล์โดยนิรันดร The religious culture of India developed to its highest stage before the Buddhist time to the understanding that there is an Atman in all living things, especially human beings, and that this Atman transmigrates from body to body, becoming more and more purified
until eventually it unites with Brahma or the Paramatman, and that there is and then this Atman or self or soul then exists eternally. So the highest religious understanding of India at that time was that there is an eternal soul or self called an Atman in Sanskrit. Then Buddhism appeared, the wisdom of the Buddha, which saw that even this thing is not self. It's just something natural. It can't be considered truly to be a self or a soul. And so then the Hindu tradition, we can say, to simplify matters, teaches an eternal self, whereas Buddhism teaches eternal voidness. When there is no self, there is voidness of self. And the teaching of Buddhism is eternal voidness. คำว่าตัวตนหรือเซลล์มันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นเซลล์แล้วมันจะยึดถือโดยทางจิตใจเมื่อมีความยึดถือก็มีของหนักเบอร์เดนของหนักยึดถือชีวิตนั่นเองก็เป็นเบอร์เดนขึ้นมายึดถืออะไรอันนั้นเป็นเบอร์เดนขึ้นมามันก็ทำมือไปยึดถืออะไรมันก็หนักทั้งนั้นไม่ว่ายึดถืออะไรยังมีหลักเกณฑ์ที่ว่าไม่ยึดถืออะไรเมื่อไม่ยึดถืออะไรก็คือเห็นว่าทุกๆสิ่งมันไม่ใช่เซลฟ์ไม่ใช่ตัวตนที่ยึดถือได้ไม่อาจจะยึดถือได้ยึดถือก็เป็นสิ่งที่โง่เท่านั้นเองจึงสอนอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดว่าเป็นตัวตนไม่คลาสสิฟายไม่ประกาศอะไรให้มันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมามันเป็นว่อยจากตัวตนแต่เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ Now this thing called self, or this or the feeling that there is a self or we are a self, this is the basis for attachment. As soon as we feel there is a self, that we are a self, I am a self, we attach to that. And this is the source of all our problems in the world. But when the understanding arises that in fact all things are not self, then one sees that this sense of self should not be attached to, and that there is all the things that we tend to grasp at and cling to as me and mine, that none of these are worth clinging to and attaching to. And then we see that we should let go of these things. ดังนั้น ความเป็นอาตแต่มันอยู่ที่ตรงนี้มันอยู่ตรงที่ไม่ยึดถืออะไรไม่อาจจะยึดถืออะไรหรือสามารถที่จะไม่ยึดถืออะไรความเป็นอาตมันอยู่ที่ตรงนี้เมื่อลัทธิอื่นศาสนาอื่นเขายึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยความเป็นของตนตามความรู้สึกของ instinct หรือไม่เดี๋ยวนี้พุทธศาสนาจะไม่ยึดถืออะไรทั้งโดย instinct หรือว่าโดยที่จะแนะสอนกันทีหลังก็ตามความเป็น
อาร์ตมันอยู่ที่ตรงไม่ยึดถืออะไรไม่โง่ไม่หลงไปยึดถืออะไรว่าเป็นตัวตนหรือไม่เป็นของตน And right here is the art of Buddhist living, or the Buddhist art of living. In being able to not attach to anything, in having the ability to be totally non-attached, where one doesn't even have an impulse to attach to anything. This is the Buddhist art of living. When one sees that everything, that life itself and things in the world around us are not worth, that they cannot be attached to, that there's nothing there to attach to cling to as being me or mine, then this is the art of living. Whereas other religions and teachings will cling to something as being self, whether it may be some instinctual feeling that is taken to be the self, or it can be something that has been taught later. The Buddhist art of living is to not cling to even these things. มันมีลักษณะเหมือนกับมาทีหลังเขาทั้งหมดมาทีหลังเขาทั้งหมดเมื่อลัทธิอื่นๆศาสนาอื่นก็สอนให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งกระทั่งสูงสุดยึดมั่นในพระเป็นเจ้ายึดมั่นในสิ่งสูงสุดพุทธศาสนามาทีหลังเขาหมดไม่ยึดมั่นในสิ่งใดโดยประการทั้งปวงนี่เป็นความลับหรือเป็นความสำคัญเป็นใจความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าพุทธศาสนาที่มาบอกเป็นคนสุดท้ายเลยว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น Buddhism kind of has the character of having come after the rest of them. All the various religions teach some form of self that should be attached to. They may even teach, or they may teach a God that should be attached to. Buddhism came after all these kind of teachings and said that there's nothing worth attaching to, there's nothing that can be clung to. So this is why it seems to have come after, because after all the different possible religious teachings appeared, then there appeared the final teaching, which is nothing is worth clinging to as I or mine. เราพูดได้ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครเคยสอนเรื่องมัดเรื่องอนัตตาไม่มีใครสอนถ้ามันจะมีสอนมันก็สอนเตลิดไปจนเป็นว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอาเลยก็มีสอนเหมือนกันแต่ที่เราสอนไม่มีสิ่งใดที่ควรยึดถือนี่ยังไม่เคยสอนพวกหนึ่งสุดทางนี้สุดทางฝ่ายนี้สอนว่ามีอัตตามีเซลฟ์เต็มที่เรียกว่ามีอัตตาพวกหนึ่งสุดทางฝ่ายนี้ไม่มีอะไรเลยนิรัตตาไม่มีอะไรเลยที่พุทธศาสนาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางนี่บอกว่ามันมีเซลฟ์ซึ่งไม่ใช่เซลฟ์มีเซลฟ์ที่ไม่ใช่เซลฟ์มีเส้นตามอินสติ้งมันก็มีเส้นทุกคนก็มีเส้นอยู่ในความคิดนึกแต่ว่าเส้นเหล่านั้นไม่ใช่เส้นจึงถือว่าพุทธศาสนาสอนว่ามีเส้นซึ่งไม่ใช่เส้น
คุณอย่าเอาไปปนกันนี่มันมีเส้นเต็มที่นี่มันไม่มีอะไรเลยพุทธศาสนาเขาต้องมีเส้นซึ่งไม่ใช่เส้นมีความลึกลับหรือว่ามีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นเส้นซึ่งไม่ใช่เส้นIt's clear that Buddhism is the first teaching of anatta. It's the first time that anyone taught that the teaching of not self. Before Buddhism, there were teachers who taught nothing, who taught nihilism, that there is nothing, that there is just some great emptiness or nothingness. This was an older teaching. But Buddhism, the Buddha realized that this was just one extreme viewpoint, that of nothingness, that nothing exists. On the other extreme is the belief in selves that exist constantly, always, eternally. But Buddhism realized that both of these, nothingness and total selfness, that these are extreme views which don't fit with the nature of things. That thing, or those things that people were taking to be a self, an eternal self or soul, Buddhism points out that that self is not self. That self you consider yourself to be, that self you feel you are, is not self. So Buddhism is neither a teaching of nihilism or nothingness, which is called nirata, nor is it the teaching of some self that exists on and on from moment to moment, from minute to minute, from life to life. Buddhism is which is called atta, the teaching of self. Buddhism is the teaching of anatta, not self. All the things that exist as not self. They are not self. ขอให้ศึกษาโดยละเอียดอีกสักนิดหนึ่งว่าความรู้สึกว่าอัตตาว่าตัวตนเนี่ยมันเป็นอินสติ้งที่ต้องมีในสิ่งที่มีชีวิตต้นไม้ก็ได้สัตว์เดรัจฉานก็ได้คนก็ได้ถ้ามันมีชีวิตแล้วมันต้องมีอินสติ้งที่ว่าอัตตาหรือมาเป็นภาษาธรรมดาว่าตัวฉันเนี่ยมันเป็นอินสติ้งพื้นฐานสำหรับว่าชีวิตมันจะได้มีสิ่งที่หล่อเลี้ยงถ้ามันมีความรู้สึกตัวตนชีวิตมันก็ไม่มีที่ตั้งมันธรรมชาติมันจึงให้อินสติ้งที่ว่ามีตัวตนมาสำหรับชีวิตจะได้ต่อสู้เพื่อการมีอยู่ตอนแรกอินสติ้งอันนี้มันงอกงามจนเกินขนาดจนมีปัญหาแค่มีอินสติ้งเพียงว่ามีชีวิตอยู่ก็ไม่เท่าไรอินสติ้งนี่มันเลยไปถึงว่าตัวตนแล้วก็ของตนแล้วก็เป็นที่เป็นบวกหรือเป็นลบน่ารักไม่น่ารักมีปัญหาเพิ่มขึ้นจนเกิดความทุกข์เราต้องควบคุมอินสติ้งนี้ไว้มันอยู่เพียงเท่านี้ไม่ต้องให้กลายหรือไปเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาความรู้สึกตามอินสต
ริงๆนั่นน่ะมันก็เป็นสักว่าธรรมชาติตามธรรมชาติไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตนทุกคนท่านทั้งหลายทุกคนมีความรู้สึกว่าตัวฉันของฉันมาตั้งแต่แรกเกิดมาแล้วก็มากขึ้นนั่นน่ะตัวตนมันเป็นคอนเซปชันเท่านั้นเองมาจากความโง่มาจากความไม่รู้เราจึงถือว่าไอ้สิ่งที่เรารู้สึกอยู่ในใจว่าตัวตนนี่มันไม่ใช่ตัวตนนั้นเราจึงเป็นเราซึ่งไม่ใช่เราเข้าใจอันนี้แล้วก็สามารถปฏิบัติได้จะมี Art of Life ตามวิธีของพุทธศาสนาได้ Something very subtle and important to understand about this atta or self is that all living things have an instinct of self. All living things have some very basic instinctual feeling of being some kind of self. This is true even of plants. It's true of all animals, and especially of human beings. For life to establish itself and survive, it needs to identify itself in order to protect itself and serve its needs. This is an instinctual mechanism. It's not one that has to be trained or thought about. It's totally instinctual. So we call it the instinct of atta, or the atta instinct, the instinct of self. But in the human being, this instinct is conceptualized. We name it me, I. And then we give a lot of importance to this I, this me. We don't realize that this me, this I, is merely a concept, a label applied to an instinct. Now, the instinct of self doesn't mean that there is a self. It's just this naturally occurring feeling or sense that we have. It doesn't mean that there actually is something that is a self. But we feel that there is, and then we conceptualize it as I, as me. And all of our languages are full of such words. And once we form the concept of me, then the mind goes a little further and conceptualizes mine. And once the mind is thinking in terms of me and mine, then it starts to think about all kinds of things, positive, negative, what I like, what I don't like. And then the mind continues in this way until it gets into suffering, until there is dukkha. This all arises out of this basic instinct of self. But what we don't realize is that we can just leave it as this vague sense of self. There's no need to conceptualize it and let this conception be the center of our thinking. If we can just leave it be at this natural sense of self and not add it any further into positive, to me and mine, positive and negative, then there won't be any dukkha, any suffering. สิ่งที่เรียกว่าคอนเซ็ปต์ท่านคงจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันเป็นเพียงความรู้สึกความคิดนึกความสำคัญมั่นหมายมันไม่ใช่มีตัวจริงไม่ได้เป็นของจริงมันเป็นเพียงคอนเซ็ปต์
แล้วมันก็มาจากความโง่คือความไม่รู้เพราะว่าในอินสติ้งเนี่ยมันไม่มีปัญญาที่แท้จริงมันยังมีความไม่รู้หรือความรู้ที่ไม่ถูกต้องอยู่อินสติ้งมันจึงให้คอนเซ็ปต์ชนิดที่ผิดนี่เรียกว่าเราจะไปถือตามอินสติ้งนั่นนะมันก็จะมีแต่ความทุกข์คือจะไปยึดถือเอาตัวตนของตนตัวตนของตนเป็นไปทั้งหมดแล้วมันก็เป็นของหนักในชีวิตนี้มันก็จะเป็นทุกข์เพราะว่าถือของหนักขอให้เข้าใจความจริงของธรรมชาติที่ลึกลับข้อนี้กันทุกคน Now all of you know that a concept is not the thing itself. The concept or name of something isn't the thing in itself. So one can see that in this instinct of self, there might be a belief or a sense, some feeling that there's a self, without there having to be a self in there. The situation is that this instinctual knowledge of self, the Thai word for instinct means a knowledge you're born with, an inborn knowledge. But instincts are a kind of knowing which is not complete, which is still somewhat ignorant. And they can even be wrong. Just because we're born with certain feelings or instincts or knowledge, kind of knowing, doesn't mean that they're correct, that they're actually true. And so because this basic concept of self is based in ignorance, it lacks wisdom. To take it as the basis for our thinking, to center our life on this concept of me, and then mine, and all the other things, is also ignorant, foolish. And this is why it leads to so many problems and to so much suffering. ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเราเนี่ยเป็นทาสของคอนเซ็ปต์ตลอดเวลาแม้ว่าสิ่งที่เรียกว่าคอนเซ็ปต์มันไม่ได้มีจริงมันเป็นอิลลูซีฟอยู่โดยแต่กำเนิดของมันแต่เราก็เป็นทาสของมันก็เป็นนายของเรามันก็บังคับเราให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ไปตามความรู้สึกหรือความต้องการของคอนเซ็ปต์ที่ว่าเซลฟ์อัตตาเราเป็นทาสมันตลอดเวลาพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเราติดคุกติดตารางของสิ่งที่เรียกว่าอัตตาอยู่ตลอดเวลาสูญเสียอิสรภาพที่ต้องไปเป็นทาสของอัตตานี่การออกมาเสียได้มันจึงเป็นอาร์ติสติกอย่างยิ่ง But then we are slaves to this concept of I just all the time. Although this concept is illusion, although it is delusive, although it's just a kind of trickery, we are enslaved to it. All of our thinking, and therefore all of our living, is under the service, is in service of this concept of self. And so the Buddhist art of living is to get free of this concept, to remove life from the tyranny of self, to live
without being dominated by me and mine. This is the Buddhist art of living. เราเป็นตัวเราซึ่งไม่ใช่ตัวเรา we is not the real us ท่านว่าบ้าได้ยินอย่างนี้ท่านว่าบ้าถ้าท่านไม่เข้าใจความหมายของประโยคนี้ก็ไม่มีทางที่จะรู้พุทธศาสนาถ้าท่านรู้พุทธศาสนาจะมองเห็นว่าเราเป็นเราซึ่งไม่ใช่เราแท้จริงจะต้องศึกษากันข้อนี้แล้วเราก็จะหมดคอนเซ็ปต์ว่าตัวเราแล้วเราก็จะฟรีจะเป็นอิสระมีความถูกต้องสติปัญญาของธรรมชาติและจะไม่มีความทุกข์อีกต่อไปมันเป็นอาร์ตสูงสุดอยู่ที่ตรงนี้ We are the we, which is not a real we. We are the we. We are a we that is not a real we, or you are a you, which is not a real you. If you can't understand this sentence, then you won't be able to understand Buddhism. Once you understand Buddhism, however, you will understand that I am an I, which is not a real I. When we understand in this way, then we are free, liberated. There are no problems. There's nothing heavy in life. เรามีความจำเป็นที่จะต้องรู้ความจริงข้อนี้ของธรรมชาติถ้ามิฉะนั้นแล้วเราหรือจิตใจที่เรียกว่าเราเนี่ยจะมีอาการแบกของหนักยิ่งกว่าของหนักยิ่งกว่าของหนักอยู่ตลอดเวลานั่นน่ะคือความทุกข์เส้นคอนเซ็ปต์ว่าเส้นมันกลายเป็นของหนักแล้วก็แบกไว้ตลอดเวลามีทั้งเราและของเราทั้งเส้นและออฟเส้นมันเป็นของหนักชีวิตนี่หนักติดคุกของหนักอยู่ตลอดเวลาเราจึงจำเป็นจะต้องรู้ความจริงข้อนี้แล้วเราก็จะฟรีเป็นอิสระแล้วเราก็จะไม่มีความทุกข์จะมีชีวิตที่สูงสุดได้ We have a great need to understand this fact. If we don't understand it, then we will carry many heavy burdens. Once there is I, there becomes mine. We cling to many things as being mine, and then we carry them around with us. We carry these things in the mind, and in the mind they are very heavy. And the more the mind is full of me and mine, the heavier things get. And these burdens are called dukkha, suffering. This is why we need so much to understand that all things are not self, so that we no longer need cling to them as me and mine, and then we needn't carry them around with us. We needn't have these burdens upon our minds, and then we are free, liberated. ทีนี้เราก็จะดูความเลวร้ายของสิ่งที่เรียกว่าตัวตนเส้นมีความเลวร้ายอย่างไรคือมันทำให้เราเป็นทุกข์หนักตัวเองเป็นทุกข์หนักมีลักษณะ
เหมือนกับว่ากัดเจ้าของเส้นมันกัดเจ้าของชีวิตที่กัดเจ้าของชีวิตที่กัดเจ้าของนี่ทำตัวเองให้เป็นทุกข์แล้วอีกทีหนึ่งมันออกไปถึงข้างนอกมันเป็น selfishness มันไปกัดผู้อื่นมันไปกัดผู้อื่นไปกัดผู้อื่นselfishness มันไปกัดผู้อื่นมันมาจากสิ่งเดียวคือ self มันกัดเจ้าของแล้วก็กัดผู้อื่นโลกนี้กำลังเต็มไปด้วย selfishness โลกนี้กำลังจะวินาศโลกนี้กำลังจะวินาศเพราะ selfishness. Now we should look at the lowliness and harmfulness of this self, of this I. First, when there is this clinging to I, things are picked up and they become very heavy. And so then this I, this life itself, which is clung to as being me, this life bites its owner. It becomes heavy and burdensome to itself. So we say that it bites its owner. But this me doesn't stop with just life right here. It reaches outward and becomes selfishness. And so that life doesn't just bite itself, it bites others. This is the lowliness, the harmfulness of me and mine. It bites itself, it bites its owner, and it bites others. And you can see this very clearly in the modern world, which is filled with all different forms of selfishness. You can see how the selfish behavior of people bites themselves, causes themselves great pain and suffering. And you can see how that selfishness reaches outward and bites the lives of others. This is the great harm that's done by me and mine. ขอให้ศึกษาอย่างอดทนอย่างยิ่งให้รู้ความจริงข้อนี้ว่าโลกนี้กำลังจะวินาศเพราะความเห็นแก่ตัว selfishness ในส่วนบุคคลนี่มันก็เห็นแก่ตัวนายทุนก็เห็นแก่ตัวชนกรรมาชีพก็เห็นแก่ตัวลูกจ้างก็เห็นแก่ตัวนายจ้างก็เห็นแก่ตัวทุกคนต่างเห็นแก่ตัวประชาชนก็เห็นแก่ตัวรัฐบาลก็เห็นแก่ตัวต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตัวแล้วก็ทำลายซึ่งกันและกันไม่สามัคคีกันนี่ความเห็นแก่ตัวกำลังจะทำลายโลกยิ่งเจริญทางวัตถุแล้วก็ยิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งเจริญทางวัตถุแล้วก็ยิ่งเห็นแก่ตัวอุตสาหกรรมทั้งหลายทำความเจริญทางวัตถุทั้งนั้นยิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งเห็นแก่ตัวมันก็ไม่มีความรักกันเลยมันจะเอาประโยชน์มันจะทำลายผู้อื่นนี่อันตรายหรือความเลวร้ายของความเห็นแก่ตัวซึ่งมันมาจากตนมาจากอัตตามาจากตัวตนมาเห็นแก่ตนแล้วมันก็จะทำลายโลกทั้งหมดเลย Please study these things very carefully. Please study this until you see the truth that this world is being destroyed by selfishness. Because of the selfishness of individuals, the world is being ruined. You can see it in the capitalists are selfish. Labor
is selfish. The owners are selfish. The employees are selfish. The left is selfish. The right is selfish. The men are selfish. The women are selfish. And so on. All over the place, people are thinking, speaking, and acting selfishly. And the result is that this selfishness is destroying the planet. If we're not able to do something about this selfishness, then people will just continue to fight each other. And this fighting will go on until there's nothing left. Industry, material development, and these things which are so highly honored these days, as these increase, selfishness also increases. As industry grows, such as in countries in Thailand, selfishness increases very rapidly. One can see it happening from year to year. As material standards of living increase, selfishness increases. As selfishness increases, whether in the West or the East, love disappears. Kindness, sharing, and other values like this fade away. And so with material development and industry on the upswing, selfishness grows accordingly. And this leads the world to destruction. คอยดูเป็นพิเศษ ปัญหาเลวร้ายที่กำลังมีอยู่ในโลกเป็นปัญหาเลวร้าย เรามีการทำลายธรรมชาติกันมากเกินไปทำลายสัตว์ทำลายต้นไม้ทำลายแผ่นดินทำลายธรรมชาติเพราะเห็นแก่ตัวมี pollution โดยส่วนมากเต็มไปหมดก็เพราะความเห็นแก่ตัวเรามีปัญหายาเสพติดที่เป็นปัญหาอย่างยิ่งทั้งโลกก็เพราะมันเห็นแก่ตัวเรามีโรคที่น่ารังเกียจโรคเอดส์โรคบ้าบอโรคเลวร้ายทั้งนั้นก็เพราะเห็นแก่ตัวสิ่งไม่พึงปรารถนาทั้งหลายมาจากความเห็นแก่ตัวถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดไม่มีการทำลายธรรมชาติไม่มี pollution ไม่มีการยาเสพติดไม่มีโรคเลวร้ายอย่างที่กำลังเป็นปัญหาขอให้ดูกันข้อนี้ถึงมันมีอยู่จริงกำลังมีอยู่จริงจะกำจัดมันเสียด้วยความไม่เห็นแก่ตัว All the most serious and terrible problems we have in the world now, all the major crises are caused by selfishness. For example, environmental destruction. We're harming nature far too much, killing animals, destroying forests, and all of this is because of selfishness, because of the desire and greed of human beings. Pollution. The vast majority of pollution is unnecessary. It's caused by human greed and carelessness, which come from selfishness. The strange new diseases we have now, such as AIDS, these are a result of selfishness, or at least the crisis is a result of selfishness. Problems of drug abuse, crime, and all the others are because of selfishness. ความเลวร้ายอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ
มื่อมีความเห็นแก่ตัวแล้วเราพูดกันไม่รู้เรื่องทำความเข้าใจแก่กันและกันไม่ได้ไม่มีคอมโพรไมซ์ไม่มีอะไรทั้งหมดทำความเข้าใจกันไม่ได้เพราะมีความเห็นแก่ตัวในองค์การสหประชาชาติพูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเข้าใจกันไม่ได้ก็เพราะมีความเห็นแก่ตัวถ้าเราไม่มีความเห็นแก่ตัวเราก็จะไม่มีปัญหาเหล่านี้เพราะฉะนั้นขอให้เราทำลายความเห็นแก่ตัวซึ่งมาจากความรู้สึกว่ามีตัวแล้วก็เห็นแก่ตัวแล้วก็มีปัญหาเหล่านี้ออกมา Another most important, maybe the most important danger of this selfishness is because when there is selfishness we can't talk to each other. When we are being selfish we can't talk. We don't listen to each other. We don't care about each other. You can see this in the United Nations. There's so much selfishness that people can't really talk. There's no understanding. Just a lot of competition. When they agree, they just agree for selfish reasons. There's no real understanding of each other or even of the world's problems. And if we can't talk to each other, we can't sit down and learn to understand each other, how are we going to make this a world fit to live in? So it begins with this basic instinct of self, and then the concept me, and then mine, and then this grows into selfishness, which bites its owner and bites the rest of the world. This is the source of all our problems. เมื่อมีความเห็นแก่ตัวแล้วแม้ในระหว่างสามีกับภรรยาก็พูดกันไม่รู้เรื่องต้องทะเลาะกันต้องหย่ากันสามีภรรยาแท้ๆก็ต้องพูดกันไม่รู้เรื่องถ้ามันมีความเห็นแก่ตัวไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้วมันง่ายได้ที่จะรู้เรื่องกันทำความเข้าใจกันทั้งหมดทั้งบ้านทั้งหมู่บ้านทั้งโลกเลยมันจะทำความเข้าใจกันได้เพราะว่าไม่เห็นแก่ตัว When they are selfish, wives and husbands can't even talk to each other. When they are being selfish, all they do is argue and fight. And eventually they end up getting a divorce because of their selfishness. All the divorces, the high rate of divorce is because husbands and wives are no longer able to talk together, to understand each other. And this is because of selfishness. But when there isn't any selfishness, it's easy for the entire family to understand each other. It's easy for a village to understand each other and work together. If there isn't any selfishness, it's easy for the whole world to understand each other. เดี๋ยวนี้มันเลวร้ายมากขึ้นจนว่าระหว่างพ่อแม่กับลูกบิดามารดากับบุตรมันจะพูดกันไม่รู้เรื่องเลยจะพูดทำความเข้าใจกันไม่ได้แม้ระหว่างพ่อแม่กับลูกกันนะก็มันมีความเห็นแก่ตัวระหว่างครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์มันจะพูดกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเพราะมันมีความเห็นแก่ตัวเอาออกไปเสียเราก็จะมีความเข้าใจทำความเข้าใจแก่กันและกันได้ทุกปัญหา Now the terrible problems exist. There are, even between parents and children, there's talking without understanding. Between teachers and students, there's talk,
but no mutual understanding. But if we took out the selfishness, if we just removed the egoism, then everyone could understand each other. ทีนี้จะมาดูวิธีที่จะไม่เห็นแก่ตัวถ้าว่าเป็นพุทธบริษัทศึกษาเรื่องนี้เรื่องอนัตตาจนเห็นว่าไม่มีตัวมันก็ไม่เห็นแก่ตัวเพราะมันไม่มีตัวจะเห็นแก่ตัวถ้าวิธีของพุทธบริษัทถ้าท่านมีพระเจ้ามีพระเป็นเจ้าถือศาสนามีพระเป็นเจ้าท่านก็เอาตัวของท่านไปให้พระเป็นเจ้าเสียถวายพระเป็นเจ้าเสียอย่าเอามาเป็นของตัวอย่าเอามาเก็บไว้เป็นของตัวให้ตัวเป็นของพระเป็นเจ้าเสียพระเป็นเจ้าก็จะพาไปในทางที่ถูกต้องคือไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวนี่ว่าจะมีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้ามันก็ต้องทำลายความเห็นแก่ตัวโดยกันทั้งนั้นแต่เราพุทธศาสนาชาวพุทธเห็นความจริงของธรรมชาติว่ามันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ของตัวมันก็ไม่รู้จะยึดถืออะไรมันก็ไม่ยึดถือเองมันก็ไม่เห็นแก่ตัวได้เองนี่เป็นปัญหาร่วมกันทั้งโลกจะต้องหยุดความเห็นแก่ตัว Next we'll look at the way of removing selfishness. In Buddhism, the way is to look at life, to look at oneself, and to see that one is not self. To look and see that oneself is not self. See that everything is not self. Seeing that there's no self to be selfish about, selfishness ends. This is the simple and direct approach of Buddhism. In the religions, or for the people who believe in God, if you have a God, if there is some God, then the way to end there is still the need to end selfishness. And the way is to give one's life to God, to surrender to the will of God, to do God's will. And when one totally gives oneself to God, there is no more room for selfishness. When one's life belongs totally to God, there is no more selfishness. This is the other approach. In both kinds of religion, there is the need to overcome selfishness. เอามาดูกันอีกสักนิดในความจริงเด็ดขาดความจริงสูงสุดที่ว่าเมื่อใดมีความเห็นแก่ตัวเมื่อนั้นชีวิตนั่นเองจะกัดเจ้าของชีวิตจะกัดเจ้าของเมื่อเจ้าของมีความเห็นแก่ตัวคำสั้นๆนี้ชีวิตจะกัดเจ้าของเมื่อมันมีความเห็นแก่ตัวมีความเห็นแก่ตัวเมื่อใดชีวิตจะกัดเจ้าของเมื่อนั้นเราจะพูดกันโดยละเอียดในข้อนี้ There's one short sentence that we'd like you to remember. It's the heart of today's talk. It's the sentence that whenever there is selfishness in life, that life bites its owner. Whenever there is selfishness in life, that life bites its owner. This is what we'd like to talk about in more detail. ใครๆก็มองเห็นสุนัขไม่เคยกัดเจ้าของไม่เคยกัดเจ้าของแต่ความเห็นแก่ตัวนี่มันกัดเจ้าของมันเลวกว่าสุนัขไปอีกเขามองกันในแง่นี้บ้าง Dogs hardly ever bite their owners.
It's only a really lousy dog that bites its owner. But how often does selfishness bite its owner? Bites its owner over and over again. Your selfishness is far worse than your dog. Please take a good look at this. ขอเวลามาดูกันทีละอย่างละอย่างพอเป็นตัวอย่างสักจำนวนหนึ่งเท่านั้นไม่มากมาย ถ้ามันมีแล้วเมื่อไรมันกัดเจ้าของเมื่อนั้นตัวอย่างที่จะเอามาพูดกันความรักเลิกมันมาจากความเห็นแก่ตัวถ้ามันเป็นเลิกวิ่งไกลเนสมันก็ไม่ใช่มาจากความเห็นแก่ตัวที่ถ้ามันเป็นความรักมันจะกัดเจ้าของร้อนกันไปหมดทั้งคู่รักน่ะกัดทั้งตัวผู้รักและคู่รักความรักมันจะกัดเจ้าของเป็นข้อแรกความรักมันกัดเจ้าของ Please allow us some time to provide some examples of how selfishness bites its owner. We will list a certain amount, but there won't be too many. The first example is love. Ordinary love bites its owner. Now there's another kind of love, or what in Buddhism is called metta, loving kindness, karuna, compassion. That doesn't bite its owner, but ordinary love bites both the lover and the beloved. It's it's hot and burns up both the lover and the object of love. The first example is love. ทีนี้ก็ความโกรธ ความโกรธเกิดขึ้นเมื่อใดมันกัดผู้โกรธเนี่ยก่อนที่จะไปกัดผู้ที่เราโกรธคิดดูความโกรธเกิดขึ้นแล้วมันจะกัดตัวผู้โกรธเนี่ยก่อนที่จะไปกัดตัวผู้ที่เราโกรธบางทีเขาไม่รู้เรื่องไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรนี่ความโกรธเกิดขึ้นเมื่อไรมันก็กัดเจ้าของเมื่อนั้น Second example is anger. When anger appears, it bites its owner first before it even has a chance to go and bite anyone else. As soon as anger happens, it's biting its owner. Even though the person we're angry at they may not know a thing. They may not be affected at all. So anger is the second thing that bites its owner. ทีนี้ก็ความเกลียดเกิดขึ้นเมื่อไรมันก็กัดคนผู้เกลียดเนี่ยสิ่งที่ถูกเกลียดยังไม่รู้สึกยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่มันกัดไอ้ผู้เกลียดตัวผู้เกลียดเนี่ยก่อนเนี่ยความเกลียดเมื่อกัดเจ้าของบางทีก็ไม่ได้ไปกัดผู้ที่ถูกเกลียดโดยซ้ำไปมันกัดเจ้าของมีความเกลียดอะไรความเกลียดนั้นก็กัดเจ้าของบางทีนั่งร้องไห้อยู่เองความเกลียดมันกัดเจ้าของ The next example is hatred. As soon as hatred appears, it bites its owner. The one hated may not know a thing. They may have no clue that there is someone hates them. But the one who has the hate is being bit all the time. This is the third example. มีความกลัวมีขึ้นเมื่อไรก็กัดเจ้าของเมื่อนั้นกลัวนี่เป็นความโง่มันไม่ต้องกลัวมันก็กลัวความโง่ทำให้มันกลัวมากเกินกว่าจำเป็นความกลัวมันก็กัดเจ้าของจนว่าโลกนี้มีปัญหาคือความกลัวกัดเจ้าของอย่ามีความกลัวเลยไม่ต้องกลัว The next is fear. Fear is foolish, it's stupid, it's unnecessary.
things happen and we get frightened, and then we think about it and get even more afraid. And then this fear bites us. Although it's totally unnecessary, there's no need to be afraid. But now in this world, we're afraid of so many things. And so fear bites its owner. ทีนี้ก็มาถึงความตื่นเต้นท่านชอบความตื่นเต้นทั้งที่มันกัดท่านต้องลงทุนซื้อหาอะไรมาทำให้เกิดความตื่นเต้นเที่ยวไปทั่วโลกเพื่อเกิดความตื่นเต้นไปดูมวยเพื่อเกิดความตื่นเต้นไปดูกีฬาเพื่อเกิดความตื่นเต้นมีความโง่ที่ให้อะไรมากระตุ้นมาเอ็กซ์ไพร์ให้มันตื่นมาอินสไพร์ให้มันตื่นเต้นไอ้ความตื่นเต้นนั่นแหละคิดดูมันกัดเจ้าของลงทุนไปมากไปซื้อหาสิ่งที่จะทำให้เกิดความตื่นเต้นแล้วความตื่นเต้นมาทำลายความสงบหมดความตื่นเต้นทุกชนิดมันกัดเจ้าของ The next one is excitement, stimulation. This is one that all of you like very much. You spend a lot of money trying to buy this one, even though it's biting you. Think of all the things we buy to give us excitement and stimulation. Traveling all around the world, spending hundreds, thousands of dollars or whatever, in order to find stimulation, excitement, inspiration. People go to sporting events, movies, dancing, spending lots of money on these things just to get excitement. Although all of this excitement bites its owner. It doesn't bring anyone peace. It doesn't help anyone. อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีมากในโลกเจริญมากในโลกจนเป็นรายได้อันใหญ่ของประเทศบางประเทศมันมาจากความตื่นเต้นหรืออยากจะตื่นเต้นอยากจะได้รับความตื่นเต้นของคนเหล่านั้นเขาก็ไปเที่ยวดูทั่วโลกไปทั่วโลกเพื่อหาความตื่นเต้นมาหลอกตัวเองหารู้ไหมว่าไอ้ความตื่นเต้นนั้นมันกัดเจ้าของท่านทั้งหลายดูให้ดีๆเถิดท่านอย่าได้ให้เสียเวลาเสียเงินเสียอะไรเพื่อซื้อหาสิ่งที่มากระตุ้นความตื่นเต้น The tourist industry has become a very important phenomena in the modern world. In some countries, it's a major source of income, where whole countries dedicate themselves to attracting and distracting tourists, trying to be exciting, stimulating, exotic, and so on, in order to deceive people and get their money. But people like this very much. They foolishly think that this excitement and stimulation is happy. And so people are very willing to spend lots of money in order to deceive themselves. And so this tourist industry has changed the world greatly. It's very hard to find a quiet place anymore because everybody's looking for excitement. They only look for quiet when they're worn out. Please examine this carefully and see if this is what's actually happening or not. Pay attention to excitement and stimulation, to inspiration, and see how it bites its owner. ความอยากเห็นของแปลกอยากมีของแปลกที่ไม่มีใครมีแล้วก็พอใจจะแสวงหาของแปลกเที่ยวซื้อของแปลกบางทีไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่ว่ามันแปลก
พวกฝรั่งซื้อกรงนกที่ทำสวยๆลูกหนึ่งตั้ง10,000 บาทไม่ได้เพื่อประโยชน์อะไรเพราะมันเป็นของแปลกเพื่อความตื่นเต้นแล้วก็หน้าหัวที่ว่าข่าวซื้อพิมพ์นี่เดี๋ยวนี้ฝรั่งชอบกินส้มตำซึ่งไม่เคยมีมาแต่ก่อนเพื่อรสแปลกๆเพื่อความตื่นเต้นนี่ความตื่นเต้นมันกัดเจ้าของขอให้ดูให้ดี People like to search for strange and exotic things. They like to have strange experiences, to buy strange things. Even if these things don't have any value, they don't care whether the things are valuable or beneficial. They care only that it's strange and exciting. So, for example, now foreigners like to come to Thailand and buy bird cages. Southern Thailand likes to keep songbirds, and they make very nice cages. And foreigners come and spend a lot of money to buy these cages just because they're different, because they're strange. Sometimes they take them home and just kind of hang them on the wall, or occasionally make a light or a lampshade out of it or something. But they buy things for no other purpose than their strangeness, their uniqueness, or whatever. Or some recent news in Thailand is the foreigners they like to eat som tam, which never happened before because it's raw papaya. And if it's made properly, it's mixed with raw fermented crab with worms in it and lots of chili pepper. And so foreigners never used to eat that stuff. But now, because they're so crazy about excitement, they'll eat anything just to eat something new. So this strangeness and excitement bites its owner. Please take a good look at this one and be careful. ที่นี่ก็ความเห็นแก่ตัวมันทำให้วิตกกังวลล่วงหน้าในสิ่งที่ยังไม่มีมาในสิ่งที่ยังไม่มีมาวิตกกังวลล่วงหน้านี่มันก็กัดเจ้าของหรืออาลัยอาวรณ์สิ่งที่ล่วงไปแล้วก็เก็บมาอาลัยอาวรณ์มันก็กัดเจ้าของวิตกกังวลในอนาคตอาลัยอาวรณ์ในอดีตมาจากความเห็นแก่ตัวแล้วมันก็กัดเจ้าของ Some other examples are that selfishness makes us worry about the future. Because of selfishness, we worry about things that will happen to us, things that haven't happened yet, things that may never happen. We go and create these worries because of selfishness. And then in the opposite way, selfishness goes and causes problems with the past. We go and feel we long for the past. We dwell in memories and get upset about the past. So selfishness makes us both worry about the future and long for the past. ทีนี้ความเห็นแก่ตัวทำให้มีความอิจฉาริษยาผู้ที่มีอำนาจมากกว่ามีความเจริญมากกว่าหรือแม้แต่สวยกว่าก็ริษยามีความริษยาโลกนี้กำลังเต็มไปด้วยความริษยาระหว่างบุคคลระหว่างสังคมระหว่างประเทศมันริษยามันจึงมีสงครามหรือมีอะไรไม่มีที่สิ้นสุดก็เพราะว่ามีความริษยาอันมาจากความเห็นแก่ตัวนี่มันกัดเจ้าของมันกัดทั้งโลกเลย Another one is envy. Selfishness envies the one who is
is more intelligent or stronger or has more power or is more beautiful. Anybody who's got something more than us, we envy them. And this envy is tearing apart the world. It creates problems between families. Their envy over whose child does better in school and things like that, or who makes more money. There's envy between communities, between villages, and the envy between countries is ripping the world apart. There's tremendous problems created by the envy which comes from selfishness. เห็นเขามีเงินมากกว่ามีบ้านเรือนสวยกว่ามีรถยนต์สวยกว่าแต่งตัวสวยกว่าก็อิจฉาริษยาแล้วมันกัดเจ้าของนะความอิจฉาริษยานั้นกัดเจ้าของกัดผู้ริษยาผู้นู้นยังไม่รู้สึกนอนหลับไม่รู้ผู้ที่ถูกริษยาไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องแต่ความริษยามันกัดเจ้าของผู้ริษยานี่ขอให้สังเกตดูไอ้ความริษยานี่เลวร้ายถึงขนาดนี้แต่มันก็ยังเต็มไปทั้งโลกยิ่งมีความริษยากันมากขึ้นมีสงครามใต้ดินบนดินสงครามเปิดเผยสงครามไม่เปิดเผยนี่ก็เพราะความริษยาทั้งนั้น We see someone has more money than us and we become envious. Or they have a bigger house, or a faster car, or more beautiful clothes, or even a better location in the meditation hall. And we become envious. And while we're sitting there being burned up and bitten by our envy, the other person doesn't know a thing is happening. We're creating all kinds of schemes to get even. And they're not being affected in the least. This envy that comes from our selfishness bites us up. It bites individuals, and then it can also function collectively between families, groups, and even nations. สิ่งสุดท้ายอยากจะระบุไปยังความหวงความไม่ให้ปันความไม่เผื่อแผ่ความไม่ช่วยเหลือนี่เรียกว่าความหวงถ้าเป็นเรื่องทางเพศก็เรียกว่าความหึงผัวหึงเมียหึงถึงกับฆ่ากันตายความหวงและความหึงนี้มันกัดเจ้าของกัดผู้หึงนั่นแหละก่อนผู้หวงนั่นแหละก่อนมันกัดเจ้าของความหวงและความหึงทั้งหมดนี่มาจากความเห็นแก่ตัวถ้าไม่เห็นแก่ตัวมันจะไม่หวงมันจะไม่หึง The last example we'd like to give is jealousy. When one is jealous of what one has, one doesn't want to share it. When one is jealous of one's possessions or whatever, one won't share it with others, even those who are in need. And there's a special kind of jealousy. In Thai there's a different word for it, hung, which is sexual jealousy. It's the jealousy one feels towards one's husband or wife or one's sexual partner, one's lover, where one is very possessive, very jealous of whoever this may be. Both kinds of the ordinary jealousy and the sexual kind, they burn us, they bite us very strongly. So these are two last examples, or one last example, of how selfishness bites its owner. ทั้งหมดนี้มาจากความเห็นแก่ตัว selfishness ความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความตื่นเต้นความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาหึงหวงไอ้15นี่
ยังมีอีกมากยังมีอีกแยะท่านไปนึกได้เองท่านมองเห็นได้เองนี่ยกตัวอย่างมาเท่านี้ก็เกินพอแล้วว่ามันมาจากความเห็นแก่ตัวแล้วมันกัดเจ้าของก่อนจะไปกัดผู้อื่นนะความเห็นแก่ตัวมันกัดเจ้าของคอยบรรเทาลดหรือทำลายเลิกล้างมันเสียเรื่องความเห็นแก่ตัว All of these things come from selfishness. There's love, anger, hatred, fear, excitement, longing after the future, or worry about the future, longing after the past, envy, and jealousy. These are just a few of the examples of what selfishness does, of how selfishness bites its owner. All of these come from selfishness, but there are many others which you can see for yourself. Just pay attention to the world a bit, and you'll see how all these different things operate. And notice that all of them come from selfishness. ครั้งมันกัดเจ้าของพอแล้วที่มันจะกัดผู้อื่นออกไปกัดทั้งโลกความเห็นแก่ตัว จงมาเห็นชัดมันมาจาก คอนเซ็ปต์ว่ามีตัว แล้วมันมีของตัวแล้วก็เห็นแก่ตัวเราจงขจัดออกไปว่าของจริงความจริงไม่มีตัวถ้าว่าจะมีตัวแล้วก็เอาไปถวายพระเป็นเจ้าเสียไปเอาพระเป็นเจ้าสยามมาไหว้กับตัวถ้าเป็นเจ้าจะควบคุมไปตัวเรานั่นเองนี่ถ้าเราถือศาสนาที่ไม่มีตัวอย่างพุทธศาสนาก็กำจัดโดยไม่เห็นไม่มีตัวถ้าว่ามีตัวมีถือศาสนาพระเป็นเจ้ามีพระเป็นเจ้าก็เอาตัวเส้นพิชิตนี่เอาไปถวายพระเป็นเจ้าเสียมันก็ได้ผลเท่ากันนี่วิธีที่เราจะกำจัดความเห็นแก่ตัวมีอย่างนี้ The Buddhist art is to not have a self. If there's no self, if one doesn't have a self, then where does the selfishness come from? There's nothing to be selfish about, and there's nothing for the selfishness to bite. If there's no self, life doesn't have an owner to get bitten. This is the Buddhist approach. In the theistic religions, when there's a God, one gives oneself to God. Give oneself to God totally. And then selfishness is God's problem, and you're free of it. There's nothing more. And once you've given yourself to God, there's nothing left to be bit anymore. So there are these two approaches. One is to have no self, to let go of self totally. And then there's no selfishness. That's how we get rid of selfishness. The other approach is to give oneself to God, and then God will take care of the problem. ที่นี่ที่เวลาเหลือนิดหน่อยนี่จะพูดถึงเรื่องมันกัดตัวเองกัดผู้มีความเห็นแก่ตัวกัดผู้มีความเห็นแก่ตัวอย่างไรเนี่ยขอทำความเข้าใจกันอีกสักหน่อยนึง For the time that remains, we'd like to spend a little bit more time examining how selfishness bites the one who is selfish. เมื่อมีความเห็นแก่ตัวแล้วมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นมาด้วยกันน่ะคือกิเลสคำนี้อาจจะแปลกสำหรับบางคนแต่ก็ทำความเข้าใจได้กิเลสเป็นชื่อของความสกปรกเป็นชื่อของไฟเผาให้ร้อนเพราะเราเห็นแก่ตัวเราจึงทำสิ่งที่ไม่ควรทำเกิดกิเลสเป็นความรักความโกรธความเกลียดความกลัวหรือโลภะโทสะโมหะเนี่ยความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดกิเลส
ถ้าเราจะทำผิดทำชั่วพูดผิดพูดชั่วคิดผิดคิดชั่วนี่เรียกให้มันเกิดกิเลสความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดกิเลสช่วยจำคำว่ากิเลสไว้ดีๆมีกันเป็นธรรมดาแต่ไม่ค่อยจะสนใจไม่ค่อยจะรู้จักเรารู้กันเสียทีว่ากิเลสทั้งหลายมาจากความเห็นแก่ตัว The selfishness causes what we call defilement or kilesa. Defilement means something dirty, something that pollutes. And in this case, it pollutes, defiles, makes the mind dirty. Whenever there is selfishness, it causes defilement. There are many different forms of defilement. There's, for example, love, anger, hatred, fear, worry, jealousy, envy, excitement, boredom, restlessness, doubt, and on and on. Or traditionally we speak of just the basic three: greed, anger, and delusion. Whenever there is selfishness, defilement appears. This is happening most of the time, but very few people are interested. Nobody pays any attention to it, so they pretend that it's not happening, but it's happening pretty much all the time. So you might want to remember this, that whenever there is some kind of selfishness, there will be defilement. And these defilements are the state of mind that is defiled or polluted. Another name for defilement is fire. These things are fires in the mind. They burn, scorch, bake the mind from within. So try to remember this word defilement or kilesa, that whenever there is selfishness, there will be defilement. ขั้นเกิดกิเลสแล้วมันก็เกิดสิ่งที่สองตามมาคือความเคยชินที่จะทำอย่างนั้นอีกเป็น habitual มันเคยชินจะทำอย่างนั้นอีกเคยชินจะทำอย่างนั้นอีกคุณลองไปโกรธก็สิมันก็ง่ายที่จะโกรธอีกไปรักก็มันง่ายที่จะรักอีกมันมีความเคยชินที่จะทำอย่างนั้นอีกนี่เรียกว่าอนุสัยคือความเคยชินที่จะทำอย่างนั้นอีกนี่ลำบากที่สุดเราห้ามจิตใจระวังจิตใจไม่ทำชั่วทำเลวไม่ได้เพราะมันมีสิ่งนี้คืออนุสัยความเคยชินที่จะทำอย่างนั้นอีกนี่มันตัดเจ้าของลึกเข้าไปอีกมีอนุสัย Now when there is defilement, there occurs something else which is called anussaya or tendencies or habits. When one defilement occurs, it starts to develop a habit. The more a certain defilement happens, the more it becomes habitual. You can test this out very easy. Go and get angry at someone, and then you'll find that it's very easy to get angry at them again and again, to the point where it becomes a habit. You just see them and you get angry. And then once you've developed the habit, it's very hard to break. So once there occur the defilements, then the first defilement starts something, and the next one starts to build up a habit. So after the defilements, there are the tendencies, the habit, the habitual defilements. มีคนถามปัญหาเขียนมาถามปัญหามากที่สุดว่าไม่อยากจะโกรธแต่แล้วมันก็โกรธบังคับไม่ได้ไม่อยากจะโกรธเกลียดกลัวความโกรธไม่อยากจะโกรธแต่แล้วมันก็ยังโกรธมันบังคับไม่ได้เพราะเหตุอะไรเขาไม่รู้ว่ามันเพราะอันนี้เพราะอนุสัยความเคยชินที่เก็บไว้โดยไม่รู้สึกตัวเก็บไว้สะสมไว้มากขึ้น
ในสันดานของจิตใจ substratum of the mind มันเต็มไปด้วยสิ่งนี้มันมากขึ้นอย่างนี้เรียกว่าอนุสัยทุกคนมีอนุสัยเก็บความเคยชินที่จะทำกิเลสเกิดกิเลสนี่ปัญหาที่สองกัดเจ้าของเพราะอนุสัย There are many people who write letters or come and ask questions about anger. They complain that they hate to get angry, they hate being angry, but they just can't help it, they can't stop it. They complain that why is it that they can't stop this anger? And the reason is because they don't know about these tendencies, this habit, that without knowing it for many years they've let themselves get angry. They've gotten angry carelessly until this habit built up and got bigger and bigger until there's this monstrous habit, you could say, in the substratum of the mind, somewhere deep down in the mind. They're built up this big habit towards anger. And now the habit is so strong, they have no control over it. They don't like it anymore, they don't want it anymore, but they have no control over it because they let it reach this proportion. ทีนี้ก็มาถึงสิ่งที่สามคืออนุสัยที่เก็บไว้มากๆมันต้องการจะไหลกลับออกมายิ่งเก็บไว้มากเท่าไรยิ่งมีความดันจะไหลกลับออกมามากเท่านั้นแหละเหมือนอย่างว่าในที่ใส่น้ำโอ่งหรือตุ่มน้ำใส่น้ำลงไปมันเกิดความดันที่อยากกลับออกมาก็มากขึ้นถ้ามีรูรั่วนิดหนึ่งมันก็ออกมาปรีเลยเนี่ยความดันกลับออกมานี่กิเลสที่มีความดันกลับออกมาเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องออกมา flowing out มันเป็นอาสวะเรียกว่าอาสวะแปลว่าไหลกลับออกมานั้นเราจึงทำความไม่ดีทำความชั่วซ้ำกันอยู่เสมอไม่รู้จักเคล็ดลับเพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่าอาสวะทำไหลกลับออกมาแห่งกิเลสที่เก็บไว้จากคอลเลกชันของมันมาออกมา The third thing that happens is then that these tendencies, these habits build up. They build up pressure. It's like there's a big jar in the mind, and then every time a defilement happens, it gets deposited in this jar. And then the mind collects these deposits and it builds up, and then it gets a pressure. Until the point, if there's just a tiny hole in the jar, this pressure will shoot out, which is called asava, which means it flows back out. If you put enough junk into the jar, then at one point it will start to come out again. These are the asavas. If we carelessly allow these defilements to happen over and over again, then the tendencies build up. And when the pressure gets too much, then they start to come back out. ผู้ที่เรียกกันว่าสูงสุด Holy Man Supreme Man อะไรก็แล้วแต่คือผู้ที่ไม่มีกิเลสไม่มีอนุสัยไม่มีอาสวะในพุทธศาสนาถือว่าไม่มีกิเลสไม่มีอนุสัยไม่มีอาสวะนั่นเป็น Holy Man แล้วเข้าใจว่าในศาสนาอื่นๆก็เหมือนกันแหละที่เป็นบุคคลสูงสุดแห่งศาสนานั้นมันก็ไม่มีกิเลสไม่มีอนุสัยไม่มีอาสวะถ้าหมดความเห็นแก่ตัวมันก็ไม่เกิดกิเลสไม่เกิดอนุสัยเกิดอาสวะเราจงพยายามลดความเห็นแก่ตัวไม่เกิดกิเลสไม่สะสมกิเลสไม่มีกิเลสสำหรับจะไหลกลับออกมานี่คือสิ่งสูงสุดของมนุษย์ถ้าทำได้ก็เป็น Supreme Art of Life เลย The meaning of
a holy man, a holy one, is in Buddhism very clear. It's someone in whom there is no defilement, no more of these tendencies, and no more of this flowing out of defilement. In a life that has cleaned up all this mess of defilements and defiled habits and defiled outbursts, this is the meaning of the holy one, or a holy man. We think that in other religions it must be fundamentally the same. That how can you call a person holy if they're still getting angry or still have greed and so on. And if one just gets rid of selfishness, then one can clean up the whole mess. So the Buddhist art of living is to lessen selfishness, decrease selfishness, and we decrease the defilements. The less selfishness there is, the less we collect and store up those habits. And when the less there is stored up, the less there is to erupt and burst out. So the art of living is to work at decreasing and eliminating selfishness in order to clean up the defilements, tendencies, and eruptions. ความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดกิเลสคำว่ากิเลสนี่แปลว่าของสกปรกนะแต่พอที่มันแสดงบทบาทมันไม่ได้แสดงแต่เพียงว่าสกปรกมันเผาให้ร้อนมันก็ไฟก็มีมันกดทับให้หนักมันแบกของหนักก็มีมันผูกมัดรัดรึงมันติดมัดอะไรก็มีติดคุกติดตารางก็มีหรือว่า มีความไม่มีอิสรภาพไม่มีเสรีภาพในชีวิตเลยนั่นขอให้ทำลายความเห็นแก่ตัวไม่มีกิเลสแล้วเราก็จะมีชีวิตที่เรียกว่าหลุดพ้น emancipated ไปจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะไม่มีความเห็นแก่ตัวเพียงอย่างเดียวไม่มีความเห็นแก่ตัวเพราะไม่รู้สึกว่ามีตัวไม่รู้สึกว่ามีตัวนี่ประโยชน์สูงสุดของธรรมะที่จะทำลายกิเลสจะทำลายความเห็นแก่ตัวแล้วก็กำจัดสิ่งเลวร้ายในโลกทั้งหมดออกไปให้ได้เรามาทำนี่ถูกต้องแล้วก็จะกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปท่านมาเพื่อศึกษาเพื่อจะรู้จักวิธีที่จะกำจัดสิ่งเหล่านี้จะเป็น art of life อันสูงสุดคือการกำจัดความเห็นแก่ตัวกำจัดความเห็นแก่ตัว The word defilement means something that is dirty, filthy, polluted. And all these aspects of defilement are definitely dirty and polluting. But once the defilements appear and play their game, there's more to them than just being dirty. They have other qualities as well. They are fires that burn and scorch the mind. They're burdens, they're heavy weights that push down on life, that make life burdensome and very painful. They're bonds, they're chains that lock one into a prison. They're like a slavery that denies one of all freedom. So there's more to the defilement than just being low and kind of dirty. They affect life in many different ways. So the purpose of the art of living is to be free of all this, to be totally liberated. So there's nothing
defiling, burning, choking, enchaining, enslaving us anymore. Selfishness is the root cause, is the cause of all these things. So the way to be free is just to be free of the self, which is the basis of selfishness. When there's no self, then there's no selfishness, and one is totally free of all these things. คอนเซปต์ว่าตัวตนก็ดี selfishness มาจากตัวตนก็ดี มันคือความมืดแห่งชีวิต เพราะมีความมืดเราทำอะไรไม่ถูก เราทำอะไรไม่ได้ที่ทำผิดหมด เราต้องหาแสงสว่างเข้าพุทธะบุติสมพุทธะนี่แปลว่าตื่นจากหลับคือแสงสว่างมีแสงสว่างพุทธะนั่นคือแสงสว่างที่ให้ออกมาเสียจากความมืดท่านทั้งหลายมีความตั้งใจถูกต้องแล้วที่มาแสวงหาธรรมะในพระพุทธศาสนานี่เพื่อแสวงหาแสงสว่างที่จะกำจัดเสียซึ่งความมืดขอให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จในความมุ่งหมายอันนี้แม้ว่าท่านจะมาเมืองไทยอย่างทัวริสต์ขอให้ท่านกลับไปอย่างพิลกริมเต็มไปด้วยอาร์ตที่จะกำจัดความมืดแล้วก็ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับด้วยกันทุกๆคนเถิดThe concept of I, of me, and the selfishness that comes from this, these are a darkness or blindness in our lives. When our lives exist in this darkness, when we live blindly, then we can barely do anything right. Whatever we do is confused, complicated. The Dhamma of Buddhism is like a light that clears up that darkness, that gets rid of the blindness. The Buddha, the meaning of Buddha is to wake up. Buddha is this light that wakes one up. This waking up, this light that wakes us up is the Buddha, or is Buddha. And having this light so that one is no longer trapped in this darkness of I, mine, and selfishness. And then with this light, with this clarity and freedom, then one can live life without mistakes, without making problems for oneself and others. So we feel that it's very correct of you to have come here in this way with the intention to study, investigate, and practice Dhamma, the Dhamma in Buddhism. And we wish you the best success. So even those of you who came here as tourists, you can leave as pilgrims. ขอบพระคุณในการที่เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดทนร่วม2 ชั่วโมงแล้วขอบคุณในการเป็นผู้ฟังที่ดีก็ขอปิดการบรรยายในวันนี้พรุ่งนี้จึงจะได้พูดถึงหนทางหรือวิธีที่จะมีอาร์ตอันนี้กันต่อไปวันนี้ขอปิดประชุม
finally, we'd like to thank you for being good listeners for these past 2 hours. Thank you for giving us your attention. This will end today's talk. Tomorrow we will speak about the way to put this art of living into practice. How to practice the art of living will be the subject of tomorrow morning's talk. Thank you.